Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad ti tinagan at Dalia at taga Isabela. Nga iti agdama, kat adda iti syudad ti Baguio. Ngam sakbay nga intay ibasa dagiti kablaaw, kayat may ti agyaman kada kayo, iti panang suportayo iti Ferds Caballero YouTube channel. Kat maminsan manen nga ipakaamumi kada kayo, nga agmay-may salaang ti legit a Ferds Caballero YouTube channel, apaka nga ganyo iti drama tayo, adagiti tugot, iti dana ti biyag. Awanen ti sabali pay a YouTube channel tayo kakabsat, no saan aday to'y laeng. Kastamoten akidawan mi manen ti panangi-follow kan panangi-share yu iti Ferds Caballero Facebook page, tapno agtalinaed nga updated kayo kadagiti baro nga uploads tayo. Makablaawan ti Tabisola, saad family ti Rojas Isabela, Tolosa family ti Manzante Magsingal Ilocos Sur, from Lin Tolosa ti Hong Kong. Insan kong Michael, Romy kan Oning Kanaway, kan kaubraak ani Suising from Ronnie Kanaway. Pakarit Balicha family from Kian Balicha ti Umingan, Pangasinan. Shout out kada Jonas Dixon, Carolina Villanueva Manangan, Marvy Cabralda kan Imelda Velasquez. Amin akagayanos, especially ti Kasay family from Jean Kasay. Ramos Acacio, Labicani, Oyaden, Calvan, Mendita family, ti Pudtol Apayaw from Judith Ramos.
Gabuyo family, da Allen Edgardo Ezekiel ken Aika from Phoenix, Diana. Silver Dada Zian ti Malingab Bantay ken Barlis family ti Maribeles Bataan from Daniel Pescador Madriaga. Shout out kada Maria Aida Yaon, Lardizabal Rafael ken Adin Sibayan Kasuga. Carlos Almoite ti Kabarsikan Baknotan La Union from Angela Almoite. Manits Jovita Teresa Pasing kan amin ajak na naganan dita San Juan, Quezon Isabela from Juliet. Makablaawan pa ti Sagon Laulita Namoka ken Nerona family ti Barangay Buboy Agno Pangasinan ken amin nga aglaklako dita Palengke ti Agno Pangasinan from Aji Lloyd Sagon. Shout out kada Jenny Dayagan, Josephine Jose, Linda Passion ken Dr. Dino Tis. Paul Masilem and family ti Baguio City ken Lipatan Mankayan. To Ennis Bugo Bingat for his fast recovery from partners. Makablaawan pa ti Tagata Venegas family ti Santiago City from Nino Venegas. Jonah Manzano ken Joyce from Lucy Orpilla ti Dubai, UAE. Junie Jerome Joel ken Lloyd, ading Marlene ken Tatang Cario Veloria ti Bogalion Norte Ramon Isabela from Kasi Pinagpala. Manang Hazel, Carol, Jennifer, Desivel, Darlene, Nang Yenyen, Adeline from Broken Angel, Tikilayon. Shout out kada Edmund Gutang from Marites Gutang, ti Ilagan City, Isabela. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie Rumbawa. Gani Matusalem, Jenilyn ti Dubai, Kimberly ken Lady Len. John Rick Prince Kian ken Princess Athena from Nelia ti Dubai. Makablaawan pa ti pamilyak dita Alukaw, Santa Teresita, Cagayan from LV Arellano. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Dalia. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan Adalia, tubuak ti Isabela, ngem iti agdama ket addaak iti syudad ti Salang amang mangged. Adan asawa ken anak ko manang. Kabayatan ngamin ti panagtrabaho, may sa daytoy a programa kadagiti dengdenggek, ket adapay dagiti gundaway nga ulit-ulit ak adenggen dagiti magusto a kapakasaritaan nga ipatpatangatang nyo. Sapay ko mga rudmanang tamapili mat a maidrama to inak isalaysay, tabarang makaitad mat ti iliwliwa kadagiti dumdumngeg. Nakurapay laang ti adda ka sa saad mi ti biag manang. Isong agtintinulong kami ti asawak amang mangged, tapno mapaadal mi ti anak mi. Tasaan mi akayat, mapasaran na tinapadasan mi a kinarigat ti biag. Tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Narabian ka matasimmangpet bakit? Imon unaak pa yung ngamsika. Pasensyakan lakay. Plinansyak namin ang dagiti linabak akawus da mamaan. Nasa apapay mo't ngamin itay. Kasta aya. Ang mga permi man na bandog mon. Saan? Nakainanaak mo't itay ururayak ang mamagaan dagiti linabaak. Ni, nasapa ka mo't ngagpayso. Nasapa nga minanalpas te obrami jay talon bakit? Iso nga itay awanan tararamidan mi. Nag-awid ako na. Apag gusto lang tawan ka pa'y mo't lagayang maagluto dito balay. Iso asya akong tinagluto. Nasayaat nga rod no kasta. Ay, jay anak mo ngay. Madamang agreprepaso iti silid na. Ta adda ka no sumangbay ng exam da. Ay baktulat ta ninton mga tayon. Sige. Agyaman nak ha. Mabitlaan nga rod ta mapana ko nagpulos.
Kalpasan na, siyaktun ti makaammo nga agidasar. Adaman gaya man babayadan di anak mo di pagadalan da. Imbag taada di intad itay ni mamaan. Isopay ama inayon iti naidulin a para kenkwana. Ay, talaga rumigat ti biyag. Nang runa kita paghusto lang ti matmat gadanta para kadagiti pagkasapulan tayo. Kasta talaga lakay. Sapay ngimi naman amin na magatgatang. Talaga arumigat ti biyag. Isang arod ngay kagumaan ta pagadalan ti anak ta. Tapno din ang tumapasaran ti riga ta kasi ti mapaspasaran tayo ita. No makalpas iti panagadal na, dakdakkel ti posibilidad a mapanamay nanto ti biyag na iti masakbayan. Ay huwan mo't alakay. Sapay nasaot nga agadal ni Chris. Ada pagmamaayan ti panagrigrigat ta. Itad mo tong aroda na ti pagbayad na iti pagadalan, tapnawanan ti problema na. At apay mo't siguro umdas itinabatbati a kwartata, bakit? Adamot talaga nga isagsaga na akti pagbayad na. Tapno saan mo't maupay nga agad-adal. Nakabayad ka din ije pagadalan nyo, anak ko. Wan nanang, apag gusto tag-examine kami ninton bigat. Lalaingam nga rod tapno maipasam amin a subject mo. Wan nanang, di kayo madanagan. Araramidak ta amin nakabailak nga gadal, tapno damat gunggunaya amang papaadal kanyak. Nasaya at mat, anak ko. Amumot tirigat ti biyag tayo. Kas makita mat. Itilaan panagadal mo kan kasapulan dito'y balay, ti papapanan ti mabirbirukan mi iti amam iti inaldaw. Di kay agdanag nanang, inton makaturpusa ko na iti panagadal ko, makatulong ak tumatan kata kayo. Di mon panunutan dayta, basta agadal ka para iti masakbayam, dayta ti tarigagay mi iti amam. Agyaman ak nanang ha, tay kagkagumaan ta kapagadalan. Obligasyon mi dayta kas naganna, Chris. Katagyaman kami met, tamakit kita mi ti bunga ti sakripisyo mi ti amam. Lakay, at ako makayat ko ayuman ken ka. Anya day tadalya. Kasla na patugunay ti ibagama, bakit? Si Mang Potay anak ni Kumari Cora. Diyan nga agtrab-trabaho iji bagyo. Oh, apay dya anak na. Umay agsapsapol iti mabalin ka nga agaywan iti bakit ken lakay. Agpabpabirok kanu jay amo na iti pagpapaayan na pagtagilakwan. Kahit anya nga iti pakasik ng bitiday ta. Kasla, kayat ko ti agaplay lakay. Tapno adamot ten permanente at trabaho. Anya? Kayat mo ti mapan iti bagyo? Panawan na kami ti anak ta dito, Isabela? Maan-ano kayo kuma? Dakkelan ni Chris. Kabaalanan nga si kasun ti bagina. Kan amo na ti agtagibalay. Isong awan problema. Sigurado kan iti dayta pampanunutan? Wen, sayang nga min dayjay. Dakkel mo ti sweldo nga imbaga kanyak ti anak ni Kumari Cora. No lakit di takayat ko kano. Nasisingpot da kanumot kung na ti anak na. Anya nga min launay ti pagragutang magtrabaho, talya. Tapno ad-adda makatulong aken ka. Ken kayat ko ang maipatarimaan ko mamot tuntoy balay tayo, uray ininot laeng.
Mala, adakan ka dayta. Ngam panunutom na imbag dayta sarkam. Saan nakaskarina tagbalin ababaunain. Nariknak nga ada pa nagkadkad ti asawak, idiin nyo man ko kankwa na ti planok man ng Emmy. Nga masapul nga alukuyak ti asawak tapno umanugot. Uray nga min kasano ti panagsalukag mi kani Andrew nga asawak, talaga akin niten na kami ti kinarigat. Ngam desidido kami amang paadal iti anak mi manang. Iso nga inaramid ko ti amin tapno mapaanugot ko ti asawak. Iti ababa sarita manang, ti panggap ko tinatungpal, iso ang nakagtengak iti syudad ti Saleng, kat nagpaayak ababaunan ti agasawa nga agpadan a senior citizen. Ada sa gubanit ti amo kalakay, kat ti asawa na, tultulungak amang taripato kenkwana. Makuna ka nagasa takmet, tanasingpet dagiti agasawa nga amok, kastamoten dagiti anak da, nga agpapadamutten nga addan pamilyada. Iso ang medyo marigatan damutten ang mga sikaso kadagiti agasawa a senior citizen a nagbalin nga amok. Talya, si kanti makaambo balasang ko. Nuwaan niya ti iluto babasida intun aldaw. Ang mga noada kaya tiyo ang mailuto, nanay. Ang mga noada kaya tiyo ang masida, tapno isulaangan ti ilutok. Ay, si kanti makaambo. Tanalalaing kabutlaang nga agpili noan niya ti mailutom kadagiti ginatgatang ni Ana nga anak ko. Kasta ka din, nanay. Wen. Ay, naimbagarod tadakan. Sana nabarigatan pa'y ni Ana nga umay mangluto iti kanan may sakbay amapan iti pwesto na. Dakkel anam ay may iti adakan, Dalya. Agyaman ano magusto nyo ti serbisyok, nanay. Ay, kaya't kalaunay. Nakaanos ka kada kami. Siguro, kasta kabut kaanos kadagiti pamilya man niya. Wen mat ana na, nagasat ti asawam ken anak mo, Dalya. Di kagdanag tatulungan da ka kadagiti pagkasapulam. Bastaan anusan na kami ken ni tatay mo. Namnamaan nyo day tananay. Agyaman akmet, tasaandak nga imbilang asabali kada kayo. Hello, Lakay. Hello, bakit? Kumusta ka ngay? Nasaya at akmet. Nasingpot dagiti awawir ko abakit ken Lakay. Kasla nga rod na daanak manan iti naganak babaen kadakwada. Nasayat nga rod no kasta. Matandanagan kami ngamin ken ni Chris. Amangan ko namin no nauyong dagiti amo. Ay, saan Lakay? Iso adidak pa kadanagan.
Kasla ak pamilyadan ditoy. Iso asay saya atak mati serbisyo kadakwada, tapno awan mati makunada, nang runa ti anak da amang susweldo kanyak. Mayat nga ruda. Ni Chris launa iti agdanda nagparakan ka bakit? Kan siyempre, mailiw mutan kan ka ati anak ta. Ay nakailiw kayo matan Andro. Tultulungan nakakadimot laang di tabalay ti anak ta. Nagagat ta anak ta. Iso amin ta gargaraw dito, ino awan sarap na. Nasaya at nga rod no kasta. Ay, agsweldo ak gayam inton umay alawas. Ipatulod kuntukan ka ti kwartayo. Si kanti mangiduli, no da sobrana. Sige bakit? Di kag tanag, tasyak ti makaamo. Saya atong marot ti trabahom di ta, kandi mo matbaybayan ti bagim. Kanuan gayam. Amangan no awagan nakakanumot ni Chris. Ay, uod lakay. Ibagam ta umawag lata kanyak. Tapno maup-up mat ti iliw na. Sa telo ti ayan ni Dalia. Napanakitsenda. Di mo tadim pagatang mo kayat mo akanan. Mabalin mo tadi na pagatangan ita. Sa atun sa tararamidan na. Amumutan ni Dalia. No da imbagam kwa na. Dagos nga ramidan na. Nang runa no may papankadatadwa. Ay na, kasla nakabirok ta iti anak talakay. Wan nga raw na. Sana balay. Tanton maalak ti pensyon ko. Ikam tuman iti kwarta na. Tapno damat gunggunan na. Pila may gatang namat iti para iti bagina. Amukat nga ipatpatulod na ti amin aswildo na ijay ayat na. Sigurado day talakay. Tano maalan na ti swildo na. Mapandan ipatulod adagos. Nakasing-singpot nga ubeng. Nakasat ti pamilya na. Kan nasingpot mo't ati asawa na. Tapi nalubusan na ngay may nagtrabaho dito'y bagyo ni Dalia. Kapilitan ka nulakay. Taado ti arapaap da para iti pamilyada. Italangarod ka no medyo limagan basit ti panagbiag da. Ay kasaritam ata amuam noan niya pa iti kasapulan da. Tulungan ta ni Dalia, bakit? Man-manon ti makita kas jay kasingpot kan kagagat ababaunan ita apanawaan. Nanay, agyamyaman nila kay ko iti intadyo akwartami. Ininot amay patpatarimaan minti balay mi, gapo iti tulong yu kada kami. Ay, awan anyaman Natalia. Nakasagaan na kami at tumulong kundi tatay maw. Ibagamlaan ro, dapay kasapulan yaw. Allah, huston tinaitadyo. Adamot ititad ti anak yo asweldok. Umanayan day jay. Ay, saan ka bumdang amang ibaga kada kami no dapay masapul mo? Ti sweldom kat para gastos da ijay ayan nyo. Kan para iti panagadal ti anak mo. Agyaman ak nanay. Nagsaya at kayo kan ni tatay kanyak. Sapay ko ma, tapatid dugan pa'y ti Diyos ti biyagyo. Tapno mabayag tayo pa'y nga agkakadwa. Basta di na kami pampanawan kan ni tatay mo Dalia.
tsaka mo, no, anya ti mapasamak ka na kami. Iti ka nito, apanawan na kami nga agpadpada. Malaksid anasingpet, managparabor pa'y dagiti agasawa a senior citizen nga amok iti syudad ti Salen manang Emmy. Piarandak pa iti amin na banag, iso asay saya atak mati trabaho kadakwada, tapno masubadak ti kinasingpet da kanyak. Malaksid iti isusweldo kanyak ti anak da, pasaray ikandak pa iti kwartak dagiti agasawa, tunggal maala ti amok alakay ti pensyon na. Gapo iti dayta, nakaurnungak, ket ininot ana ipatarimaan mi ti balay mi ijay Isabela. Napalalo ti kinaragsak ti agamak, gapo iti ininot apa nagbaliw ti biag mi manang. Banag apakaragsakak matunay. Nang rugi akmeten ang naggatang kadagiti appliances iti balay mi, tapno ininot ama kompleto. Isuna laeng, taad dati dimteng ajak pulos namnamaan apagteng. Nanay, tatay. Ay, apa yun dalya? Anya ti mapaspasamak kan ka. Ewan nga, paiso. Apa yan? Pasensya kayo, nanay, tatay. Nga masapul nga agawid ak iti lugar mi itamat laeng. Imawag nila kay ko. Maururam ka no ti balay mi. Anya? Ay, Diyos ko. Apa yun nga akas ta tinapasamak. Diyak pa mo, nanay, tatay. Nga magpakadakpay lang kada kayo. Masapul nga agawid ak. Tamang ano niya ti mapasamak iti agamak. Balasang ka mapankan. Tapno maamuam noan niya talaga tinapasamak. Bakit? Ay, maapa, lakay. Kami ti kwartan ni Dalia. Tapno daramatan da iti panagawid na iti lugar da. Dalia, balasang ka awagan na kami nung makadanon kan iti lugar yaw. Tapno amuminoan niya ti mapaspasama kada kayaw. Naimbag ta si mangpot ka, bakit? Apay, anya tinapasamak lakay. Nanang, awanin ti balay tayo. Nauram amin nakagawaan tayo. Awan na pulos tin isalbar mi kan ni tatang. Sana bali anak ko. Tinapatag, nakalasat kayo ga agama. Awan serbi lagi tinamateryalan abanag. Kapat ganlat na ti kinatalgadyo. Anya nga iti ko na dagiti amom, bakit? Madanagan damit lakay. Kinapudno na, nang tanda pa iti kwarta, tapno da ka no aramatan tayo. Tani, kastoy mo tan tinapagtang tayo. Anya nga iti ko na dagiti masaknan. Anya ka no tiga po ti dakil nga uram ana pasamak dito lugar tayo. Imbestigaran da pa'y bakit? Ano ti sayang guseng nga masapol ang maimbestigaran ana imbag? Tatang, nanang, may akar tayo kano di evacuation center. Amin tayong apektado ito uram. Ay. Sayang bakit?
No kaano nga ininot anay patarimaan ng tibalay tayo. Kasta pa'y tinapasamak. Di mon panunutan day talakay. Masukatan tumatla ang amin dagiti napukaw kada tayo. Hello, Nanay. Kumusta kayo dita? Ay, nasaya at imbawag kan. Madanagan kami kada kayo. Anyay at tinapasamak. Nauram ti balay mi, Nanay. Awan apulos ti na isalbar dagiti agamak. Naimbag tada sumangsangpot at tulong kada kami. Kan ada kami ita dito evacuation center. Mga numabayagan kami pa'y ditoy. Tinapatag at napagigyanan nyo. Kung nadatulong at sumangsangpot ka na kayo. Di ka da nagpalasang ko. Kanayon na ka nga ikarkararagan. Agyaman nak, Nanay. Ni tatay, kumusta ngay? Day tagarod ti parikot ko. May panidyo ospitalin doon maminsan nabigat. Tadaramidan ti doktor kan kuana. Isuday tati kunada, idinapan kami nagpa-check up. Kasta ka de. Sapay awan ka duayo dita. Tadaakmat nga ro dito'y ayan mi. Di ka nagpalasang ko. Sige laeng. Asigaswong pa idagiti agamam dita. Agyaman nak nga rod no maawatan dak, Nanay. Agyaman nak unay. Dalia, bakit? Apa di ka makaid na? Sipod nakasarita mi ti cellphone ti amom abakay. Maipan ka no ngamin iti ospital ni tatay. Madanagan naktawan kadwada. Kaasi damot. Awan mang bantay iti lakay iti ospital. Siyak ngamin akanayon ti nakabantay tunggal ma-ospital. Tasaanan ang makabantay ti asawa na. Kahit anya nga ro ti desisyon mo. Alangan mo tapanawan kayo dito'y nga agama. Manano ko ma? Ada kami matan dito evacuation center. Di na kaming pagdanagan. Kan may isa, ada mo sumangsangpat at tulong. Orayin tayo lang no anyan to ti solusyon dagiti masaknan. Sigurado ka? Palubusan nak nga agsublipay nga agtrabaho? Wen, bakit? Okay lang. Maawatan mi. Kanan niya kumataaramidom dito eh. Mas stress ka lang ang mangkit-kita iti kasasaad tayo dito eh. Hala, mapankan. Siya konti makaam mo. Pakaamuan da kan tulatan. Agyaman naklakay. Kansayang timatgadak ijay. Isupay ang mausar tayo dito'y. Bayat akastoy ti sitwasyon tayo. Nanay, ada akon. Ay, Dalia. Apay nagsubli ka adagos. Kasanun ngay dagiti agamam. Apay pinanawam ida. Adada iti evacuation center, Nanay. Nasayaat mo ti kasasaad da ijay. Ken nilakay ko mismo tinang palubos kanyak nga agsubli ditoy.
Ay, nagtalinaid ka kumapay iti lugar yo. Okay kami laang dito, balasang ko. Diyak nga minan makaid na. Manipod imbagayo ang maipan iti ospital ni tatay. Awan kadwayo. Kaasimot no sana mabantayan iti ospital. Iso nga imaya ko na. Ay nakababain pa ikat din kan ka. Da kami matantim pang pangrunam. Pamilya kayo matan kanyak nanay. Diyak lakit di kayat nga awanak ditoy. No kastoy akasapulan dak. Hagyaman kami ata nagsubli ka dito ayan may nga oray doon dati sang sangon nyo aparikot. Kasapulan nyo ti serbisyo kita. Isa masapul nga daak tatay. Agyaman nakta nakarwar kayon iti ospital. Wan nga rod. Kasi ti Diyos mayat mati resulta ti inaramid kanyak ti doktor kao. Dakala pagyamanan taday ta iti Diyos lakay. Kastamot ka ni Dalia. Tadi na tabinaybayan. Wan nga rod. Rumbang laeng nanay. Kataan niya nga iti madamag itan iti lugar yaw. Madaman ti panangiyornos dagiti masaknan. Kadagiti kasapulan nga ayuda dagiti apektado iti napasamak nga uram, tatay, nanay. Ay, kastaya. Ay, dasaya at manday ta adamag. Amangan no, makipagnaad pay laang dagiti agamak iti kabagyan mi. Kabayatan asaan kami pay makapatakder iti balay mi. Di ka madanagan, Dalia. Tulungan da ka mangipatakder manan iti nauram abalayaw. Anya? Dalia. Tumulong ka numot dagiti anak may. Kas panagyaman da iti kinasayaat mo kada kami anaganak da. Makita da saan da kami abinaybayan. Uray kasta tinapasamak kada kayo. Ay nakababain matan. Sobra-sobran tinaitulong ti pamilyayo kada kami. Awan anyaman na Dalia. Makaragsakan may ti tumulong kadagiti kas kada kayo anasaya at tao. Agyamanak manan kada kayo tatay, nanay. Parabor na kayo ti Diyos kada kami iti pamilyak. Nakas ang tinapasamak iti pagtaengan mi manang Emmy. Kan saan ko maarumbeng ang nagsubli akon ang nagtrabaho iti syudad ti Baguio. Nga mismon ati asawak tinangalukoy kanyak nga agsublin iti trabaho. Adamot punto ti asawak, tanakarkaron nga awan maaramidan mi no agtali na edak ijay. Uray ngamin balibaliktadon pa iti lubong manang. Saanan ang maisubli dagiti kagawaan a naipundar mi alinamutan ti apoy.
Naimbaglaangan taad dagiti amok anang tulong kanyak. Isuda tinagtaudan ti kwarta nga inaramat mi, nagipatakder iti balay mi, iti matlaeng sular mi. Saan laday tamanang, ultimo dagiti padami nga apektado ti uram, nang ipaay dagiti amok iti basit at tulong, banag ang nakaragsakan dagiti kakalugaran mi nga apektado. Ad-adda nga rudan ang naggagatak manang, tapno masubadak dagiti amok. Gapo iti kinasaya at dakada kami. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Dalia. Dalia, pagayam ko, nagasat ka ta nakatumpong ka iti nasisingpet ken managtulong nga amom. Dito'y lubong, saan tayo ang mapakadaan dagiti dumteng apagteng. Isa arumbang laeng ang nakasagana tayo akanayon, amang saranget iti anyaman asumangbay a pannubok. Iti biyang mo, adda dagiti amom asidadaan amang tulong ken ka, asubsubadammet, babaan iti napudno a panagserbim kadakwada. Ket dayta a serbisyom ti saan to a magatadan a pulos, nga uray makuna asuswelduanda ka ti anakda. Itultuloy mo nga rod tinapudno ken nasaya at a panagserbim kadagiti amom. Tamamatiak nga ad-adun to paya parabor ti maawat mo, gapo iti kinasayaat mo a tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibya.